Alii! Oh my God, alii, kmal ungil kebesengei, ngak el Siongal Ngalek el obengkel a Kesebekuu e ki mo mesaod er tia el Mayan calendar el uasei ngera uchul me kede chad er chelecha el taem. Me ke mosang e Siongal Ngalek. Ka mo mesodir el kmal mo ungil e ke kora kmal medengei el kmo ngera uchul me ng dimlak el kired el mo chad, e ngak a dirk omes er tia el medam er chelecha el kebesengei. Ngera uchul? Ai, Kesebekuu, Kesebekuu. Oh my gosh, Kesebekuu. Me a rengud e sel. A uchul me kede chad er chelecha el taem, tia el Mayan calendar a dimlak el Oi, mekerang. Dimlak el finish er ngii, le ng dimlak lodengei el uasei te mo mekerang, e tirke el chad el mirruul er ngii a dimlak el rokui, me ng dimlak lodengei el uasei ngera end er ngii. Me ng kid el chad er chelecha el taem a kired el mo. Mekerang, mekerang, mekerang. Ke bai a lengul e uaisei kid a teletelem e mo ungil orrenges er ngak sel kmo ke mla remenges e Kesebekuu, me kid el chad er chelecha el taem a kired el lomermii e mo finish er ngii e rullii el kmal mo ungil. A dang mekerang, me bai uaisei, a dang mekerang e Kesebekuu, ka el Kesebekuu el merael me dua, kele klongisel. A nako, klongisel, e soam. Ng diak el soak, a sel, ai, e de kuk di mera bekabes a locha ng soak, diak a rengul buil. Ei, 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 mekerang, lak maisei. Kele de besochel el ngalek. Ng diak de besochel, ka bai kmal kora sukolii el di domes er a kasod el omudech. A leko,